uvaženi potpredsjedniče Narodne skupštine, uvaženi članovi vlade, vaše ekscelencije, dame i gospodo. Građanski nemiri širom Evrope, sve veći broj ekstremističkih pokreta kao i sukob u Ukrajini opominju nas da se setimo stradanja srpskog, jevrejskog, romskog i drugih naroda tokom Drugog svjetskog rata, zato što strahote Prvog i Drugog svjetskog rata, koje su promenile tok civilizacije i ostavile neizbrisiv trag u istoriji čovečanstva, treba iznova posmatrati iz različitih uglova. To je važno ne samo zato što su po svojoj suštini i posljedicama katastrofalne, već da bismo otklonili slične ili iste uzroke iz kojih bi opet mogle da nastanu takve posljedice. Holokaust je najsramnija i najgnusnija pojava u celokupnoj ljudskoj istoriji. Na način jedinstven po fanatizmu i svireposti, za kratko vreme ugašen je nemerljiv broj ljudskih života i to nikada ne sme da bude zaboravljeno. A vreme prolazi bez odgovora na pitanje da li je ćutanje o zlodelima posljedica odobravanja ili straha. Na to pitanje, nažalost, odgovor je sve udaljeniji. Jedno je sigurno, ako smo ljudska bića, ne smemo da dozvolimo da vreme zamagli istinu i promeni odnos prema ovom svetskom zlu. Da umanjujući brojke i menjajući faktografiju, gurajući tuđu patnju u najzabačenije delove našeg srca, zaboravimo da su to bili ljudi koji su imali ime, lice i život. Dragi prijatelji, postojanje čoveka praćeno je stradanjem. Ono što je stvarano uz stalnu borbu sa prirodnim nepogodama, ljudi su uništavali osvajanjem tuđih teritorija, masovnim ubistvima, pljačkom imovine, ratnim strahotama. U 20. stoleću obrukali smo se obeleživši ga sa 2 svetska rata, po obimu i svireposti upamćena kao najgora razaranja u celokupnoj istoriji čovečanstva. U Drugi svetski rat, zbog koga ćemo se ovde okupljati dok traje Srbija, utisnut je pečat ogoljenog zla. Stradalo je više od 55 miliona ljudi, a jedan narod je bio pred istrebljenjem, to je hrabri i ponosni narod Izraelja. Srbija ističe privrženost izjavi Međunarodne alijanse za sećanje na holokaust iz decembra prošle godine. Holokaustom se decenijama bave pravnici i istoričari. Jedni u nastojanju da se ostvari pravda i kazne počinioci i saučesnici, a drugi tragajući za istinom koja će odgovoriti na pitanja, otkloniti nedoumice i objasniti uzroke i ciljeve zločina. Sumnja u činjenice i dokaze nije moguća ni dopustiva, ali traganje za objašnjenjem, istraživanje sunovrata morala i pomračenja čovekovog uma se nastavlja. Fašizam je disciplinom uveo ljude u izvršenje neoprostivog zločina i mobilisao široke narodne mase da krenu ka autodestrukciji. Uspeo da spoji nespojivo, interes krupnog kapitala, političare i sirotinju. Hitlerova ideologija i propaganda bile su koncentrisane na jednostavnosti i jednoznačnosti teza. Najpre izreći laž, pa je neprekidno ponavljati. Zavodio je mase u kabaretskom nastupu, dajući sugestivni i hipnotički začin svojim govorima. Našem nemačkom narodu treba ona sugestivna snaga koja leži u samopouzdanju. To samopouzdanje se mora od detinjstva ulivati u mladoga pripadnika naroda. Njegova obuka mora da počiva na uverenju da je on bezuslovno nadmoćan u odnosu na druge. To podrazumeva samopouzdanje bez iskustva, prihvatanje sugestija, ignorisanje sopstvenih opažanja. U ideologiji nacizma okosnica svega je bio nadčovek, Arijevac božanskih atributa, bez mnogo misaonih elemenata, oni su bili zadati unapred. Suprotstavljeni tom ideološkom protonu, ulogu elektrona imali su neprijatelji oličeni pre svega u Jevrejima. Zašto baš oni? Možda je opasna posebnost te manjine bila u tome
što je ona bila previše zastupljena u prestižnim profesijama, posebno u oblasti umetnosti, finansija i nauke. Ta činjenica imala socijalne i političke uzroke bez ikakve jevrejske krivice. Nacisti su ih kvalifikovali kao gomilu tuđinskih, lihvarskih i ćiftinskih gotovana, neprijateljski nastrojenih prema svemu Nemačkom. Oni su bolje situirane Jevreje prikazivali kao inicijatore smutnje protiv Nemaca i uzrok ekonomske katastrofe i inflacije tokom 20. godina prošlog veka. Evo kako je Sloterdijk na pravi način sublimirao koren te mržnje. Fašisti su masovnim ubistvima hteli da razbiju ogledalo koje je jevrejski narod svojim pukim postojanjem držao ispred fašističke arogancije. Jer fašistu, herojskog naduvanog gospodina Niko, najbolje su mogli da prozruju Jevreji, koji su silom svojih tradicija patnje ironično nastupali protiv svake manifestacije sile. Eine Kine Jude, drski Jevrejin, postala je udarna maksima fašizma. Prilagodljiva, nenametljiva i istrajna životna filosofija jevrejskog naroda toliko je smetala grandiozno opredeljenim nemačkim fašistima da su izgradili logore uništenja kako bi istrebili ono što je stajalo na putu njihove izuzetnosti. Pored navodnog moralnog, verskog, rasnog i praktičnog opravdanja, jevrejski narod, predstavljen kao najveći krivac za sve njihove nedaće, poslužio je kao osnov za ujedinjenje nemačkog naroda. Himmler je ovako davao uputstva svojim podređenim. Svi Jevreji do kojih možemo da dođemo moraju biti uništeni bez izuzetaka. Ako nam sada ne uspe da uništimo biološku osnovu jevrejstva, onda će oni jednog dana uništiti nemački narod. Antisemitizam je trebalo da posluži kao ideja koja će povezati celi nemački narod i čvrsto ujediniti celu Evropu pod nemačkim vojstvom. Širio se i van granica Nemačke, uz propagandu koja je označila jevrejski narod krivcem za sve probleme i težak život. Ta teza je naravno lažna i lansirana da bi probudila antisemitske osjećaje u drugim narodima koji bi u sledećem naletu i sami došli na red za uništenje. Ratne godine su prolazile, tehnika masovnog uništenja je usavršavana i najmekša srca su se pretvarala u kamen. Kolone nevinih ljudi ulazile su u komore smrti, praćene zvucima Wagnerovog Gottesdämmerunga. Mičite se, nervozno je siktao na logoraše nemački vojnik prilikom njihovog ulaska u gasnu komoru. Treba oko 12 minuta. Oni grebu i stružu, ali uzalud, govori svom novom kolegi upravnik logora. Kad otvorite vrata, prizor nije mnogo ugodan, ali je posao završen, konstatovao je mehanički. Svako je izmišljao svoje razloge za ovakvo istrebljenje Jevreja. Za Himmlera je to čišćenje od vašaka, za Eichmana političko sredstvo, za Firera početak i kraj njegovog pogleda na svet. Dragi prijatelji, pre Drugog svetskog rata samo u Srbiji živelo oko 35.000 Jevreja. Za vreme okupacije prolazili su etape od diskriminacije, obespravljenja i pljačke do krajnjih cilja masovnog uništenja. Tako je na teritoriji cele Kraljevine Jugoslavije ubijeno više od 67.000 Jevreja i 650.000 Srba. Staro sajmište, na kome se sada nalazimo, jedno je od stratišta koje nas podsjeća i na tragične sudbine nedužnih ljudi koje nisu zabeležene, jer su zauvek ućutkana usta stradalnika. Da li postoje reči koje mogu da dočaraju patnje, da li možemo da dokučimo ono što se odvijalo pred očima žrtava i njihovih krvnika? Uvaženi gosti, Srbija nikada neće zaboraviti zločine nad svojim i prijateljskim jevrejskim narodom. Podsjetit ću vas da ove godine obeležavamo jedan značajan zajednički jubilej pobede nad fašizmom. Pre 70 godina srušene su žičane ograde logora za uništenje jednog naroda. Iza zidova su bili ljudi koji su, da bi preživeli, zid izgradili u sebi, ljudi koji više nisu verovali da je život moguć, da je sloboda moguća. 70 godina traje napor da se otkrije istina o stradanju u Holokaustu i da što više ljudi upozna istinu. Da li će istina ostati u pamćenju budućih pokolenja, zavisi od napora svakog od nas. Zato je insistiranje na obeležavanju jubileja pobede nad fašizmom danas značajnije nego ikada.
Dame i gospodo, nažalost danas ponovo možemo čuti parole zabrinjavajuće velikog broja ultradesničara. Nemačka Nemcima, hoćemo istoriju preterivanja nemačke krivice za ratove i zahteve za ravnomernu podelu odgovornosti za uzroke i posledice ratova. Velika je i posvećena slobodi današnja prijateljska Nemačka. Oslonac Evropske unije, udružena sa celim svetom u borbi za svet pravednih i jednakih. Zato se bori da ne vaskrsnu ideje koje su pretile da slome čovečanstvo od počinjenja Drugog svetskog rata. I današnja Srbija, koja je stradala u 2 rata, u kojoj žive brojni prijatelji i pripadnici jevrejskog naroda, naroda čija je krv pomešana sa srpskom natopila ovu zemlju, neće učestvovati u bezumnim razaranjima ni po koju cenu. Učinit ćemo sve da ne postanemo kolateralna šteta u ostvarivanju bilo čijih interesa. Učinit ćemo sve, kako piše Simović, da oborena u prah iz praha ustane, da se rasuta sabere, da oslepela progleda, da ubijena, mučena i spaljena, da zaklana, zgažena, obešena i raspeta u znane i neznane grobove sahranjena i iz svih grobova i muka vaskrsla, Srbija živi životom dostojnim čoveka, da ljudi u njoj ne strahuju, sabrani pod jednim barjakom slobode. Idgadal, veitkadaš, šeme, raba.